Hoy estoy en un nuevo video y traigo un invitado especial a mi papá. Mi papá está malito, tiene el síndrome de Down, no puede hablar bien como les no le entendieron. Bueno, pero hoy voy a hacer un video de lo que puedo ver cerca de mi casa. Miren, vamos a hacer algo. Por allá, déjenme ver un acercamiento. Allí hay unas casas, ¿verdad? Allí hay unas personas. Allí hay un carro, un árbol, allá. Ahí están las personas feas. Pasa un carro y vámonos para el otro lado. El amanecer, un árbol. Ahí está la casa de mi papá. Juan, aquí está él. Pex. Y Collect Father. Oigan, les voy a sugerir algo. Quien tenga novio, o mejor dicho, como Befo, díganme aquí en los comentarios. Si no saben cómo se llama el canal, búsquenle los papás y los mamás. No es cierto. El canal se llama La Teca. La Naturaleza. No, La Teca. La Naturaleza. La Teca. La Naturaleza. La Naturaleza. La Teca. La Naturaleza. ¿De dos? La Naturaleza. ¿De dos? ¿Qué? Una naturaleza, una La Teca. La Naturaleza Azteca. Ahí. El canal se llama La Naturaleza Azteca. Bueno, nos vemos en el próximo video. Muchos besotes. Bye. Bye. Bye.